Mucizeler Mutfağı'ndan herkese merhaba. Bugünkü tarifim pişmeyen cheesecake olacak. Öncelikle kalıbımın içerisine yağlı kağıdımı alıp kalıbımı hazır hale getireceğim. Sonrasında yapım aşamasına geçeceğim. Şöyle oturtuyorum. Şöyle arta kalan kısımları kesip kenara alacağım. Fazla olan yağlı kağıtları kestim. Kalıbım hazır. Şöyle kenara alıyorum. Ve cheesecake'imin taban kısmını hazırlayacağım. Burada 2 paket etli burçak bisküvi var. Yarım çay bardağından biraz fazla eritilmiş tereyağım var. Öncelikle şöyle bisküvilerimi robotumun içerisine alıp un haline gelinceye kadar çektireceğim hepsini. Bisküvilerim iyice ezilinceye kadar robottan geçirdim. Şimdi üzerine tereyağını ilave edip bir de o şekilde çektireceğim. Bisküvi ve yağın birbirine iyice geçmesi için. Evet, şimdi şöyle bir karışımımı tekrar karıştırıyorum. İyice bisküvi ve tereyağı birbirine geçmiş zaten. Şimdi kalıbımın içerisine alacağım. Her tarafını eşit bir şekilde yaydıracağım harcımı. Sonrasında bir bardak yardımıyla iyice zeminin sertleşmesi için bastıracağım şu şekilde. Şu şekilde tabanı düz olan bir çay bardağının yardımıyla çemberimi elimde çevirerek şu şekilde düzleştiriyorum. İyice bastırıyorum ki herhangi bir çatlama olmasın. Evet, bardakla kenarları yapamadığım için şöyle spatulamın ucuyla hemen kenarlarını da düzeltiyorum. Ve şöyle kalıbımı kenara, dolaba dinlenmeye alacağım. İyice donması için. Ben diğer taraftan muhallebi kısmını yapacağım. Şimdi burada 1 su bardağı Hindistan cevizim var. Ekliyorum. 1 su bardağı irmik ve 1 su bardağı toz şekeri tenceremin içerisine alıp önce şöyle bir karıştıracağım. Pişmeyen cheesecake'imizin muhallebisini hazırlıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi burada tam olarak 1 litre sütüm var. Sütümü yavaş yavaş tencereme ilave edeceğim. Tenceremi ocağımın üzerine aldım ve orta ateşte muhallebi kıvamına gelinceye kadar pişiriyorum. Evet, muhallebimi burada pişirirken ben aynı zamanda cheesecake'imin üst jöle kısmını da hazırlamak istiyorum. Burada benim kendi yapmış olduğum vişne suyum var. Tam olarak 200 milimlik su bardağıyla 2 su bardağı kullandım. Üzerine 2 yemek kaşığı nişastamı ilave edeceğim. Şu an tenceremin altı açık değil. Şöyle karıştıracağım. Şeker ilavesi yapmadım. Çünkü zaten pişirirken içerisine şeker ilavesi yapmıştım. Siz hazır vişne suyu olarak da kullanabilirsiniz. Ama eğer hazır vişne suyu kullanacaksanız onlar biraz ekşi olduğu için üzerine 2 yemek kaşığı şeker ilavesi yaparak o ekşilik tadını dengeleyebilirsiniz. Evet, şimdi tenceremin altını açacağım ve diğer taraftan jölemi de pişirmeye başlayacağım. Evet, muhallebim de yavaş yavaş koyulaşmaya başlıyor. Evet, jölem pişti. Şöyle koyulaştı. Hemen altını kapatıyorum. Ve muhallebim de, irmiklerim şişti güzelce. Muhallebim de hazır. İkisinin de altını kapatıyorum. Bisküvili harcım gayet güzel donmuş. Şimdi harcımı hiç bekletmeden muhallebimi kalıbın üzerine alacağım. Muhallebinin hepsini ilave ettikten sonra şöyle üzerini güzelce düzleştireceğim. Yaydırıyorum her tarafına.
Muhallebimin üzerini şöyle düzenleştirdikten sonra beklemeden jölemi hemen gezdiriyorum üzerine. Ve bu şekilde dolapta en az 2 saat dinlendirdikten sonra servis kısmına geçeceğim inşallah. Şöyle kalıbımı biraz sallayarak jölemin her yere eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum. Çok hafif ve çok lezzetli bir tatlı. Şimdi burada soğuduktan sonra dolaba alacağım. Dolapta bekleteceğim. Fırın kullanmadan yapmış olduğum cheesecake servise hazır. Pratik, bir o kadar da lezzetli. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Farklı videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.